Nah, denger nggak minum kopi pakai obat batuk? Nah, kalau minum air sama obat batuk mah banyak, tapi minum kopi sama obat batuk. Saya juga minumnya sih ngeri-ngeri, tapi saya pengen coba kan. Obat batuknya ini Halo guys, kembali lagi dengan saya di Hobi Makan JJJ. Hari ini gue mau nyobain. Ada yang terlalu ekstrim sih, saya juga pengen tahu sih. Pernah denger gak minum kopi pakai obat batuk? Nah, kalau minum air sama obat batuk mah banyak, tapi minum kopi sama obat batuk. Saya juga minumnya sih ngeri-ngeri, tapi saya pengen coba kan. Obat batuknya ini yang orang mungkin udah tahu, obat batuk Pepakau yang nanti saya lampirin nih gambarnya nih di bawah ini. Nah, terus saya lampirin. Nah, ini adanya sih tempatnya ini di Pluit Village lantai 3. Namanya Yatta. Nah, ini saya udah coba. Nih guys, Yatta namanya. Ini saya pesen tadi, lihat aja di video yang sebelumnya saya lampirin. Nah, ini nih saya pengen nyobain nih. Nah, kebetulan saya juga ada obatnya nih. Nah, kan gila nih. Gila lu, belum ada kopi pakai obat batuk. Rasanya nggak tahu kayak gimana. Tapi nggak tahu, saya mau coba banget. Ini benar-benar nggak tahu. Ya, mudah-mudahan sih nggak kenapa-napa. Tapi yang pasti kalau dengan obat batuknya ini, ya batuk-batuk yang gue emang rada serak ini bisa sembuh. Sorry, saya pakai sedotan. Memang sedotan kan sekarang kita lagi banyak mau dibuang-buangin, tapi ya biar minumnya biar enak aja, karena minumnya biar ya berasa dikit-dikit gitu. Oke, kita coba dulu ya untuk teksturnya gimana. Ini saya pesan kopi es pakai obat batuk. Untuk rasa es obat batuk hitamnya nih yang Pepakau nih berasa sih, berasa banget. Untuk tekstur manisnya, nah ini bagus. Untuk tekstur manisnya sendiri saya sih nggak ngerasain manis banget. Walaupun obat batuk ini nggak manis banget. Jadi kalau yang emang kurang doyan gula atau emang ada diabetes atau apa, ini bisa nih. Dan obat berarti bagi saya nih minum kopi sekaligus minum obat. Nah, yang nggak doyan minum obat batuk, doyan kopi, boleh campur. Nah, ini boleh di Yatta nih, coba ini. Tapi bener ini enak. Bau obat batuknya sih bener berasa. Aroma kopinya kalau dibilang berasa banget sih enggak, tapi ada sedikit berasa, tapi lebih cenderung berasa untuk obat batuknya. Yang pasti orang bilang minum kopi itu kan gimana ya, nggak bisa tidur, tapi dengan obat batuk ya oke lah, oke bagus lah. Kita coba ini enak. Iya tadi. Tapi ini guys, ya. Tadi sih saya lihat pembuatannya, ini kopinya kopi espresso, campur susu fresh milk.
Dia nggak pakai gula, ini dia nggak pakai gula. Rasa manisnya sendiri ini sebenarnya dari kopinya. Jadi kalau untuk yang sebenarnya yang diabetes minum kopi ini bagus nih. Jadi nggak usah takut orang-orang diabetes atau yang punya ngomong kasar ini punya pabrik gula untuk minum ini boleh minum. Tapi bukan saya promosiin, memang kebetulan saya lewat dan melihat ini aneh, saya coba. Oke lah, boleh nih. Kalau buat saya cocok. Saya lihat tadi ada menu barunya, kopinya kopi, tahu permen rabbit. Nah, kopinya rasa permen rabbit itu next. Sekarang saya minum ini dulu. Nah ya, itu next berikutnya saya akan coba. Ini saya juga udah malam di sini. Oke, sampai ketemu lagi di channel Hobi Makan JJJ. Jangan lupa like, subscribe, komen. Yang pasti tekan loncengnya. Nah, loncengnya itu untuk apa tuh? Tekan supaya bisa ngikutin channel-channel terbaru saya. Ingat, tekan subscribe buat nambah motivasi saya, semangat saya. Oke, sampai jumpa. See you.